dús, bíon is. Íomh de chuideachta a chuidíonn le sláinte isiciúil, deabhrach agus airgeadais a chomhchuimhiú agus a ibrion I réim an chuis. Agus mar sin rugga an Harmonelo nua thionscanta, atá bhína nolog 2019 ag forbairt, agus ag targa forlíontaí bia uthúla ina saothairlíne féin. Díríimiid forbairt agus taide I dro an tulis I réimse an mhicreamhthom intestinal, superfoods agus substantí eile atá tarbhach don corp. Cuidíonn probiotics san ceapa agus an iarm leachtach probiotics chun or gorp a leias agus arahá a chuirt den mhicreamhthom intestinal. Tá or munsra bunathe chuirtas, bheas agus chomhheas. Is Harmonelo muid agus in éanacht leat chomhchuimhíid an domhan.